Alhamdulillah, wa salatu wa salam ala Rasoulillah, wa ba'd. Dernie leson, nou ti aprann konsernan ki Koran, se parol Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, se pa enn kreatir. E nou ti aprann plizier bann prev ki pe prouv sa konsepsion la. Me, apar sa, ena sertenn, setadir sertenn sek dan Lislam ki zot finn ena enn diferan konsepsion konsernan Koran. Nou gagn Al-Kullabiya e Al-Asha'ira. Alor, bann la zot dir, Koran, se parol Allah, me selman ni li avek bann let, ni li avek enn lavwa, me se seki dan Allah subhanahu wa ta'ala so nafs. Alor, zot dir ki Koran, se enn expresion de la parol d'Allah. Zot dir, se enn expresion de la parol d'Allah. E alor, sa lexpresion la, li enn kreatir. Ibn Taymiyyah, rahimahullah, li dir, le premie ki finn koni dan Lislam, ki finn konsider laparol, setadir parol Allah, kom la signifikasion selman, se Abdullah ibn Sa'id ibn Kullab, setadir limem fondater sa sek ki apel Kullabiya, li finn mor lane 241 Hijri. Alor, li apre lepok ki bann la ti eprouv Imam Ahmad, rahimahullah. E koumsa mem nou gagn enn lot sek, se Al-Asha'ira. Alor, zot osi, zot ena mem kalite konsepsion ki Koran, se enn expresion. Se expresion depi parol Allah subhanahu wa ta'ala e non pli ki se parol Allah subhanahu wa ta'ala ki li avek bann son, li avek bann let. Alor, si, kan nou pe get sa mazhab la, alor, pena dout ki se enn mazhab ki li pa bon, li pa korek. Parski si, bazan lor la, si nou pou dir koumsa, ki parol, se seki ena dan nafs. Parol, se seki ena dan nafs. Lerla nou pou dir, sa dimoun ki mie la, ki li pa kapav koze, li, si nou pou dir, li pe koze. Parski kifer, ena bann kiksoz ki dan so nafs, li pe kapav formil sertenn bann kiksoz dan so nafs, me li pa pe kapav dir sa avek so labous. Alor, sa se enn kiksoz ki pa korek. E koumsa mem, selwi ki ena bann zoli lide dan so leker, li pa pe kapav exprim sa bann zoli lide la. Li pa pe kapav exprim sa bann zoli lide la. Alor sa, li pou et konsidere kom enn febles de so par. E laperfeksion, se kan enn dimoun, li ena kapasite pou exprim seki ena alinteryer. Alinteryer de li, enn dimoun, li pe kapav exprime seki ena alinteryer. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li selwi ki ena laperfeksion dan tou kiksoz. E alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav exprim li. E Allah subhanahu wa ta'ala, kan li kapav exprim li, se li pe dir, atraver Koran, li pe dir sertenn bann parol, e Allah subhanahu wa ta'ala, li pena okenn febles. E koumsa mem dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe fer nou kone ki zour Qiyama, li pou fer lapo de bann dimoun koze. Lapo de bann dimoun koze. Alor, sa verite la, kan li pe vinn dan Koran, nou amenn iman ladan, nou krwar ladan, san ki, koumadir, nou pou esey pans enn tipe kouma sa linplikasion la li pou ete, kouma exakteman li pou ete sa. Alor, nou amenn iman san nou esey panse exakteman kouma li pou ete. Alor, koumsa mem, nou bizin krwar ki Allah subhanahu wa ta'ala li koze e nou pa esey vinn avek bann inplikasion. Nou pa esey vinn avek bann inplikasion. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, حتى إذا جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. Setadir bann kafir zour Qiyama, kan inn rasanble zot, li dir ziska ki kan bann la pou ariv kot lanfer, zot zorey, zot lizie e zot lapo pou temwagn kont bann la, pou seki bann la ti pe fer dan dunya. وقالوا لجلودهم لم شهدتم. Bann la pou dir zot lapo, kifer zot pe temwagn kont nou? Alor, sa lapo la, قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. Lapo pou dir, Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki fer, li pe fer nou koze, se li ki fer tou bann kiksoz koze. وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. Li finn kre zot pou la premier fwa e ver limem pou retourn zot. E Ibn Taymiyyah, rahimahullah, li dir, li pa permisib dir ki Koran se enn narasion de laparol d'Allah ou enn expresion de sa. Mem kan bann dimoun lir li oubien ekrir li dan bann mushaf, setadir bann kopi Koran ki nou ena an form de bann paz, alor li dir par sa, li pa sorti dife ki reelman li laparol d'Allah. Kan laparol, nou atribie li kom enn realite a selwi ki finn koz li an premie e non pli a selwi ki finn transmet li. Donk, sa parol ki nou finn fek mansione la, se parol Ibn Taymiyyah, rahimahullah. Alor, malgre ki mwa ki pe koz sa parol la, Sa parol la, nou atribie li a kisannla? A Ibn Taymiyyah rahimahullah. A okenn moman, kan mwa mo pe koz sa parol la, li finn vinn mo parol. Parski ki fer, nou atribie li reelman a selwi ki finn dir li an premie. E Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, li laparol d'Allah, so bann let e so bann signifikasion. Laparol d'Allah, se pa bann let san signifikasion e non pli signifikasion san let. Alor, laparol, se seki pe et prononse. Kanta seki pa pe et prononse, li finn res dan nou lekor andan, nou finn panse, oubien nou finn formil li dan nou leker, alor sa li pa apel koze. E koumsa mem dan Koran e Hadith, koumsa mem, li finn dir, koze se seki pe et prononse. Seki enn dimoun li pe dir avek so labous, sa ki apel koze. Kanta seki ena dan nou leker, sannla nou pa apel li koze, exsepte dan bann ka spesifik, kan nou dir li finn koz dan so leker, li finn koz dan so leker. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba." Se vreman enn parol grav ki finn sorti depi zot labous, bannla pa pe dir exsepte enn mansonz. Alor, zot ki zot pe koze? Zot pe koz manti, zot pe fer enn mansonz, sa se zot parol. E koumsa mem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, ena de parol ki leze lor lalang, li lour lor balans e li ser a Ar-Rahman, Subhanallahil Azim, Subhanallahi wa bihamdih. Alor, se enn dimoun, kan li pe pronons sa parol la, Subhanallahil Azim, Subhanallahi wa bihamdih, sa parol la, li leze lor lalang, li lour lor balans e li ser a Allah subhanahu wa ta'ala. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Allah subhanahu wa ta'ala finn pardonn mo oummat pou seki leker d'enn personn koz avek limem. Allah subhanahu wa ta'ala, enn dimoun li pe koz dan so leker. Setadir li pe anvi fer enn kiksoz, oubien li pe anvi dir enn kiksoz, li dir osi lontan ki li pa met li an pratik, oubien li pronons li. Enn dimoun, li ena enn kiksoz li pe anvi fer, oubien enn kiksoz li pe anvi dir, li pa'nn dir li, oubien li pa finn fer li, si ti enn move kiksoz, Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn li, li pardonn li pou sa kiksoz la. E Ahmad ibn Sinan al-Wasiti, ki finn mor lane 259 Hijri, li dir, selwi ki pretann ki Koran se de kiksoz, oubien ki Koran li enn narasion, serman lor Allah, selwi ki pena okenn ilah exsepte li, li enn zindiq, enn kafir dan Allah. Sa Koran la, se enn Koran ki Allah finn revel li lor lalang de Jibril, lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E koumsa mem, Al-Lalaka'i rahimahullah, li dir, Al-Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn reelman artikil sa. Setadir, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn pronons sa bann kiksoz la, ni li enn narasion, ni li enn expresion d'enn Koran, me se enn sel Koran ki li pa enn kreatir. Aster, lektir Koran, lektir ki nou pe fer de Al-Koran, eski sa lektir la, se enn kreatir? Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, mas'ala al-lafz, setadir pronons Koran, finn ena bann dimoun ki finn ena lakonesans. Zot ti bann verti, setadir zot ti bann bon dimoun, zot ti ena din e lintelizans, me akoz sa finn ena bann dispit e kasir de relasion parmi Ahlul Hadith wa Sunnah, setadir malgre ki sa bann dimoun la ti ena konesans, zot ti bann bon dimoun, zot ti dan din, zot ti ena lintelizans, finn ena ki finn tom dan erer. Alor, sa fraz la, Koran ki mo pe prononse, li enn kreatir, nou kapav interpret li dan de fason. Kouma Ibn Taymiyyah rahimahullah li dir, si par sa li finn fer alizion a laparol limem ki finn et site, alor laresitasion se seki pe et resite. Si par sa li finn fer alizion o mouvman di serviter, alor laresitasion li pa seki pe et resite. Alor pou nou pli konpran sa parol la, premierman, li pe dir, parol ki mo pe prononse, setadir premie interpretasion, parol ki mo pe prononse konsernan Koran, li enn kreatir. Setadir, enn dimoun, li pe dir, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, se enn kreatir. Alor, sa premie fraz la, si enn dimoun, li pe interpret li koumsa, ki Alhamdulillahi Rabbil Alamin, se enn kreatir, pena dout li kontredir lasharia. E deziem interpretasion, aksion prononse ki mo pe fer. Setadir, sa lavwa ki mo pe servi pou pronons sa bann let la, sa ayat Koran la, sa aksion la, se enn kreatir. Alor, sa deziem interpretasion la, sannla la, li pa kontredir sharia. Setadir, ninport ki aksion, normalman, ki enn dimoun, li pe fer, se enn kreatir. Se enn kreatir. Me ena kan ena sertin finn esey anbet bann Ahlus Sunnah, alor bannla finn koumans servi sa fraz la pou zot amenn konfizion. Zot finn koumans servi sa fraz la, eski lektir Koran ki mo pe fer, li enn kreatir oubien non? Zot finn koumans servi sa pou amenn konfizion dan latet de bann mizilman. Me bann gran oulama, kouma Imam Ahmad, zot finn detekte sa riz la, e alor zot finn anpes servi sa bann fraz la. Zot finn anpes servi sa bann fraz la, malgre ki nou pe servi sa fraz la avek interpretasion ki korek, la osi nou bizin evit li, parski bann oulama depi toultan, bann salaf, zot pa ti pe servi sa kalite langaz la. Kouma Abdullah, garson de Imam Ahmad, li dir, mo papa ti pe deteste koz kiksoz konsernan la prononsiasion di Koran, oubien dir ki li enn kreatir, oubien li pa enn kreatir. Donk, malgre ki Imam Ahmad, rahimahullah, li ti enn parmi bann ki finn lager lakoz sa, ki bann la finn tortir li, finn fer domine avek li, li pa ti kontan, kouma dir, vinn koz sa bann koze la pou met konfizion dan latet de bann dimoun. E Az-Zahabi, rahimahullah, li dir, aksion de pronons Al-Koran, sa li form parti de seki le lekter li akerir. La prononsiasion, la resitasion, lekritir e la memorizasion, sa se bann kiksoz parmi bann atribi di serviter e so bann aksion, e bann aksion de bann serviter, se bann kreatir. E li dir, me bann salaf pa ti pe permet servi sa term la, parski bann la ti per atansion bann dimoun pran sa kom enn argiman pou dir ki Al-Koran finn et kree, e bann la finn konsider sa enn bid'a, si enn dimoun dir ki seki li pe prononse, li enn kreatir. Si enn dimoun li pe lir Koran e li dir seki mo pe prononse la, ihdina sirata al-mustaqim, alor sa se enn kreatir, bann la pe dir sa se enn bid'a. E koumsa mem nou gagn Muhammad ibn Yahya al-Zuhli, li dir, selwi ki pretann Koran ki mo pe prononse, li enn kreatir, li dir, li enn bidati ki bizin ni asiz dan so konpagni, ni bizin koz avek li, alor ki lane li finn mor, lane 256 Hijri. E koumsa mem, Harb al-Kirmani, ki finn mor lane 280 Hijri, li dir, laverite e lopinion korek ki kler e drwa, ki nou finn zwenn bann savan lor la, se ki selwi ki pretann ki nou bann prononsiasion e nou resitasion de Al-Koran, li enn kreatir, li enn jahmi, bidati, malprop. Alor, get kouma zot ti pe koz dir konsernan bann ki ti pe dir lektir Koran, se enn kreatir. E koumsa mem nou gagn Imam Al-Barbahari, rahimahullah, ki finn mor lane 329 Hijri, li dir, kone ki selwi ki dir ki Al-Koran ki mo pe prononse, li enn kreatir, li enn bidati. Selwi ki res trankil, li pa dir ki li enn kreatir, oubien li pa enn kreatir, sannla la li enn jahmi. Alor, nou ti aprann konsernan al-Jahmiya. Alor, parey kouma nou ti aprann konsernan madhab Waqifa, setadir enn dimoun li dir, mo pa kone mwa, eski Koran se enn kreatir oubien se pa enn kreatir. Alor, koumsa mem, selwi ki pe dir lektir Koran, mo pa kone eski enn kreatir oubien pa enn kreatir, li dir, sannla la li enn jahmi. Alor, ena plizier bann prev pou montre nou ki aksion de prononse ki enn dimoun pe fer, sa aksion la, se enn kreatir. Alor, kouma nou kone, ninport ki aksion enn dimoun li pe fer, se enn kreatir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, anbelir Koran par zot lavwa, kar enn zoli lavwa, li ogmant bote de Koran. Alor, kisannla ki pe anbelir so lavwa, kisannla ki pe fer sa zefor la, se sa dimoun la, li pe anbelir so lavwa kan li pe lir Koran. Sa dimoun la, li pe fer sa aksion la, e pena dout ki aksion ki enn dimoun li fer, se enn kreatir. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa finn tann nanye avek otan apresiasion kouma li finn tann enn profet ki ena zoli lavwa lir Koran avek lamelodi e a haute voix. E Yahya ibn Sa'id al-Qattan, li dir, mo finn touzour tann parmi nou bann konpagnon dir, aksion de bann serviter, se bann kreatir. E Imam al-Bukhari, rahimahullah, li dir, Al-Koran, li laparol d'Allah, li pa enn kreatir, me aksion de bann serviter, sa se bann kreatir. E As-Sabuni, rahimahullah, li dir, seki form parti de aqida Ahlus Sunnah wal Jama'a, konsernan seki bann serviter akerir, se sa ki se bann kreatir d'Allah. E koumsa, ena plizier bann parol, e Az-Zahabi, rahimahullah, li dir, selwi ki pa kapav konsevwar ladiferans ant laksion de prononse e seki pe et prononse, kit li e detourn twa de li. Donk, nou konpran par sa. Enn dimoun, li pe dir, "Ihdina sirat al-mustaqim." Seki li dir, se seki pe et prononse. Seki pe et prononse, se Koran. Koran, se parol Allah ki li pa enn kreatir. Tandis ki aksion ki sa dimoun la, li pe fer pou prononse sa ki ete, sannla la, li enn kreatir. Alor, li kler pou konpran. E koumsa mem, Sheikh Fawzan, hafidahullah, kan bann la finn poz li kestion konsernan, eski nou dir ki Sa, seki enn dimoun li pe prononse, setadir avek so lalang, se Koran sa. Sheikh Fawzan, hafidhahullah, li dir, si nou pe fer alizion a seki finn et prononse, sa se laparol d'Allah, li pa enn kreatir. Me si nou pe fer alizion a laksion de pronons Koran, sa aksion de prononse la, li enn kreatir, e lavwa la, li enn kreatir. Alor, parey kouma enn dimoun, li pe resit enn hadith de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa lavwa ki sa dimoun la, li pe servi, se pa lavwa di profet. Me malgre sa, ki nou dir? Li pe resit hadith. Li pe resit hadith. Koumsa mem, kan enn dimoun, li pe resit parol Allah subhanahu wa ta'ala, li pe resit Koran, lavwa ki sa dimoun la, li pe servi, se pa lavwa Allah. Me selman, se lavwa d'enn kreatir, me selman ki nou dir? Li pe resit Koran. Li pe memoriz Koran. Li pe lir Koran. Alor, se koumsa ki enn mizilman, li konpran sa bann kiksoz la. Aster, seki ena dan bann mushaf, setadir seki nou ena li an kopi dan bann paz, e enn kouvertir, kouma dir, nou finn met li dan form enn liv. Eski sa se enn kreatir? Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. Nou pa finn ansegn li lapoezi, e non pli ki sa li konvenab a li, me se sinpleman enn rapel e enn Koran kler. Alor, Ibn Qudama, rahimahullah, li dir, kan Allah subhanahu wa ta'ala, li finn nie lapoezi de li, e li finn afirm li kom Koran, pa finn res okenn dout chez selwi ki intelizan ki Koran, se sa liv an arab ki li konpoze de bann mo, bann let e bann verse, parski kiksoz ki pa koumsa, personn pa kapav dir ki se lapoezi. Alor, sa, seki nou ena la, se, nou dir Koran, seki ena ladan, se Koran. E Ibn Umar, rahimahullah, li dir, le mesaze d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, finn anpes vwayaz avek Koran ver teritwar de bann lennmi, avek lafreyer ki bann lennmi kapav gagn li. Alor, Ahmad ibn Kamil al-Baghdadi, ki finn mor lane 350 Hijri, li dir, sa informasion la, li konfirme depi le mesaze d'Allah, ki li finn anpes vwayaze avek Al-Koran ver teritwar de bann lennmi, atansion ki bann lennmi gagn li, donk seki finn et ekri dan bann mushaf, oubien dan bann fey, setadir bann papie, oubien dan bann tablet, oubien bann lezot kiksoz, le profet finn konsider sa kom Koran. E li dir Al-Koran, mem dan ki fason li et li, oubien li et resite, oubien li enn, setadir li enn sel, li pa enn kreatir. E Imam Al-Bukhari, rahimahullah, li dir, kanta Al-Koran ki et li, ki evidan e sertifie dan mushaf, ki an ekri e ki konpri dan bann leker, sa se parol Allah, li enn kreatir. Donk, enn dimoun, kan li pe get Koran, li pe lir ladan, اهدنا الصراط المستقيم, sa se ki ete sa? Se parol Allah subhanahu wa ta'ala, e nou dir se Koran. E Imam At-Tabari, rahimahullah, li dir, lopinion korek dan sa mas'ala la, se nou, se ki Al-Koran, li laparol d'Allah. Li pa enn kreatir, mem kouma li finn et ekri, e mem kouma li et resite dan ninport ki plas li et li, li dan lesiel, oubien li et prezerve lor later, oubien an ekri dan Al-Lawhul Mahfouz, oubien li desine dan bann tablet de bann zanfan madrasa, e li et grave lor ros, oubien li trase lor bann lapo ki finn et prepare pou ekrir lor la, li et memorize dan leker ou li prononse par lalang. E Ibn Taymiyyah, rahimahullah, li dir, bann mizilman inanim lor la, ki selwi ki li mezestim mushaf, setadir li pe mal azir anver mushaf, kom par exanp, li zet li dan twalet, oubien li galoup lor la avek so lipie pou denigre li, li enn kafir ki so disan li halal. Alor, pa lakoz, kouma dir, li dan form enn, nou finn met li dan form enn liv, finn inprim li, alor nou dir non, sa pa Koran sa. Sa pa Koran. Nou pa konsider li kom Koran, alor nou gagn drwa azir dan ninport ki fason avek sa. Alor sa se ena ijma ladan, selwi ki li pe mal azir avek sa mushaf la, alor sa dimoun la, li et konsidere kom enn kafir. E Komite Fatwa Arabi Saoudit dir, Al-Koran ki an ekri, se nou, li laparol d'Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, li finn koz sa reelman, e Jibril finn tann sa de li, Jibril finn desann avek sa lor le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, le profet finn lir li, e li finn ordonn pou met li an ekri, e alor bann sahaba finn met li an ekri, e bann salaf, enn finn transmet li a lot, ziska ki sa finn atenn nou. Alor se koumsa ki tou bann mizilman, depi lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ziska nou lepok azordi, zot finn ena sa kalite konsepsion la ki lektir Koran, se enn, lektir Koran, se pa enn kreatir. Koran, se parol Allah subhanahu wa ta'ala, e li pa enn kreatir. Alor nou osi, nou bizin ena sa kalite, nou tou bizin ena sa kalite aqida la, me malerezman, azordi, boukou bann dimoun, sirtou bann lor internet, bann ki ena popilarite, et cetera, zot ena sa kalite aqida la, ki Koran, se enn kreatir, oubien lektir Koran, se enn kreatir, oubien moushaf, seki ena ladan, sa, dan sa moushaf la, zot dir, sa se pa Koran sa, Koran se dan Lawhul Mahfouz, alor pou zot, pena Koran lor later, pou zot, pena Koran lor later, e koumsa, bann Shia, alor zot, zot ena bann aqida pli malprop ki sa, kot zot dir enn parti Koran finn kasiet oubien finn refase ladan, alor sa bann la se li pli grav. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou enn bon konpreansion de so din, li fer nou gagn enn bon konsepsion dan limem, dan so Koran, dan so parol, e nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li protez nou kont bann erer e bann erer dan nou aqida, e nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li gid nou ver le semin drwat, li pardonn nou e li met nou dan Jannatul Firdaus. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.